Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga auring at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga auring taga Pangasinan. Ngamtoy padas ko kat napasamak, idi agnanaed kami pailaang ken nilakay ko di ta Cordillera. Maysa akon a senior citizen. Ngam ipalubos mo kuma nga awagan kalatan iti manang, akas nakairwaman min adumdum ngag kada kayo. Pag-aayat may adengdenggan kanila kay ko dagiti maidram-drama apadas dito'y channel yo. Tatalagamot ngamin apakapidutan iti adal. Diyak impagarup manang amaawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaipaay inspirasyon mat kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agnanaed kami pailaeng dita Cordillera. Mga antanlakay, kalpasan na umunakan ton nga agdigos. Masapat amapan iji bangko, ang mga nupilan tumanon ti mapan agala iti pensyon. Lakit di abakait. Amumot ano pa nag-aala iti pensyon, talaga apila. Gumatang tantumatan kadagiti agasta, kastabatan kadagiti kasapulan ta dito'y balay.
Masapul ado magastay di tsindaan. Ay, kailistam nga rodan dagiti nas kanagatangan nga agas. Tapno dya ito lamang yawatan ije butika iti listaan ti aramidon ta. Tapno nabibi ay. Woy, nakalistan. Kandi ka kadiagdanag, tadamot tay amamu tay di butika. No makita na tan, amunan ti masapul ta nga agas. Damot pagsayaatan ng agpaisaw. No, adda gagayim mo ijay anya. Ay katuan na. Kun nasingpot damot amin kadagiti customer. Sa bagay mo't kit di ah. Mala, manganta nga rudon, tapno masapat ta makapanaw. Ni, nakayumot gayam ti masabat ko ante, uncle. Agmano ak. Kasyan na ka ti Diyos barawk. Nay, nagapamaya na to. At ginatang ko dito auto suplante. Da kayo nga'y, naggapuan niyo. Nagapu kami ka ni uncle mo di tabangko. Napan may man inalat ay pensyon may. Kahit agawid kayo ka din? Dumagas kami man pa iti tsindaan, taing kampay makitsinda. Kastaya, mala, orayin kayong tapno maitulod kayo. Narigat taglugan no kasto yung oras. Ay, amang ano mataktak kamot na to. Saan, ante? Tinasaya at kuyugan kayo lang na makitsinda. Tapno adamang bitbit kadagiti gatangan nyo. Ay, sige man nga rod barok, tanay. Dandani saan ang makabangkat ni uncle mo. Tanasakit ka no ti saka na. Mala, siya kung di mang kadwa kada kayo, ante. Kahit gatangan nyo amin na masapol yo. Tapno saan kayong agkararwar nga may aggatang. Napanan din nato. Talaga nasingpot di ka anakam, aureng. Nasaya at matibiyag na. Wun, kan ada ngamin natalgad at trabaho na. Nasaliwan-wan tibiyag dasang kapamilya. Naimbag nga raw, tada ka na yun no, da kasapulan takin kwa na. Kanuray di asawa na. Nasaya at matlaeng kadata. Ay, may palagiplakat nga ron kanyak day di Robert nga anak ta. Maday ta ka manen aureng. Diyak mo't ipagel alagipom day di anak ta. Agam saan ka kumang aglading itunggal malagip mo. Adda itanday di Robert, iti sidong tinamarswa. No, apay mo't ngamin, anasapa pimusay ti kakaisuna nga anak ta. Talaga sigurong agpatinggalangan ijay tinaipabulot kan kwa na abiyag, aureng. Daytoy balay, ti kakaisuna anabati apakalaglagi pantakan kwa na. Puno day ta nga imbagam. Tati naaramat a pinangpatakder ta iti daytoy abalay. Kaya tinaala ta a benepisyo iti nagtrabahuan na akumpanya. Ana patag-unay kadata daytoy abalay lakay. Ay na, tinasaya at ingkagpalusan. Siya kung taaglutaw iti pangaldawan ta. Adawit ko ang merienda para kada kayo ko ni uncle. Ay na, agyaman aklina. Imbag man, ta nakaalatiw ka. Simrat nga minan dagiti ubeng. Awan mo trabaho ak di balay. Iso nga umay kayo tulungan nun ay ti matrabaho dito'y balay yo. Ay na, kababain pa ikan balasang ko.
Anya kayo lakit din aya. Kas kayla sabsabali. Ala siya kundi mangituloy iti daldalusan nyo ante. Naglawan tumot ngamin ti balayo. Sapay dudwa kayo kanya uncle ditoy. Ay, wen nga road. Ay, nagrigat mo't gayam ti dakkel abalay no dudwa kami. Sapay saan ba't una yan ang makatulong agdalos ni uncle mo. Ta nasakit mo't ti saka na. Ala, bayan yun, ta siya kon ante. Nalpas ko mo namin na trabaho ita pagborbordingan mi. Ay, wen gayam, irwaryo mo tagitay lalabaan ta ipisok ko dita washing machine kabayatan ti panagdaldalos ko. Ay, sige, katagi amanak, balasang ko. Agpada kami na senior citizen kanila kay koma ng Emmy. Kat ti pagbibiyag mi, agtataod iti pension mi. Ngam apaghusto laeng para iti maintenance mi, kan para kadagiti kasapulan mi iti inaldaw. Adda balay mi iti syudad anay patakder, gapu iti naala mi a benepisyo iti nagtrabahuan a kumpanya, day di pimusay nga anak mi. Dudwa kami laeng nga agnanaed ditoy iti asawak. At damot dagiti kakaanakan mi nga umay tumultulong kada kami no adda kasapulan mi. Nasaya at dakada kami. Iso akasla saan mi unay amarik na ti kaawanan day di kakaisuna nga anak mi, manang Emmy. Bumangon ka ditan lakay, tamangantan. Ay, Auring, maditi riknak bakit? Kasla agkakapsutaken, maululawak mo't anagreeng. Anya, anya ngay day tamarikrik namon lakay. Ay, di mo nga rod piliton ti bumangon. Ang mga nakarkaro ka maulaw. Sige, dituyak pa'y nga raw. Amangan nagpaiso no matwangak no pilitok ti bumangon. Obserbaram tabagaym, tano madilat ta. Awagak ni nato, ta ipandakalangan iji ospital, tapno ma-check up ka. Un Auring, paliiwak ti bagik. No, saan latang agbaliw tiriknak, intalaangan niya agpaiso di ospital. Nasa isaya at pay. Ay, ala, di ta ka pa'y garod tama pa anak mga alay ti kanam. Dito ikan kwarto amangan. Bagabigat yan, te. Adawit ka pandisal. Nagarmusar kayo ka din. Ay, saan pa'y barok? Ay, ala, umunag ka Agyaman na kante. Ay, naimbag ta imay ka barok. Obserbarak ni uncle mo, tama ditirik nana. Ha? Kunak anusan latang agbaliw tirik nana. Awagan kanta ipantalaangan iji ospital. Ayan nga rin ni uncle, ante. Ada iti silid, lep-lepas na anangan. Kunak arik naan na tibagina, tanumadilat ta, ipantan ay iji ospital. Nasaysayat pa ante. Tapno, amu tayo, naan niya tiga puti pa nagulaw na. Ang mga no, nangato mo ti presyon na. Adamot maintenance na barok. Oray pa ante.
Amang ano masapol nga to ti dosage na. Uno, masapol la sukatan ti agas na. Isa masapol la ma-check up ti doktor. Kasta aya, Barok. Uy, nanti. Ay, ti nasayaat. Sukatan nyo langan, uncle. Tayo nakalangan jilugan. Ipantay langan ni di ospital. Agyaman kami kan kanataw. Impaglangan tanda ka akanayon amaayaban may nukasta nga da emergency. Ay, Di yung panunutan day tangkel. Rumbang lang mo't at tulungan kayo. naimbag laang ang taimpantayo ni Uncle mo iji ospital. Huwag nga rod ante. Anya ngay. Di po no di ko nakitay. Ngayon mato ti presyon na uncle. Kaday ta. Nanayunan dagiti agas na. Huwag nga Rod. Ay. Nakarkarumanan nga ado ti tumaran na. Kasta talaga ante. Naimbaglaangan at akastalaan. Saan ang nakaro ti sakit na? Nay, uncle. Laglagi po nyo dagiti bilin ti doktor Di kag subsubag. Wen ataw. Di kag daan nagbarok. In memoria kaun dagiti bilin ti doktor. Kunamladay ta. Madamdama, aramidem manan, dagiti maiparit nga aramidem. Ay, talaga kit di asubag day ta alakay numaminsan nato. Nalakit din ti bakit ko aya. Ala, husto daytan. Basta nyaman ti masapulyo, ibagayo lang kanya kante. Uncle, di kay agbabain, wen? Huwag nato, kat agyaman kami manan Barok. Awan na nyaman na ante. Ala, mapanak nga rudain. Di kay agdanag. Ta umayak to manin tapno ma-check ko na uncle. Ay, agyaman na tao. Nadamag ko kani kasinsin nato nga impanyo kanugayam ni Uncle di ospital di kalman. Ay huwad Lina, kalaat nga min anaulaw. Apag isumot nga imbay si marong karni nato, iso nga impan min di ospital. Kat anya nga iti ko na ti doktor ante. Ay na, adumanan nga agas ti intada at umaran na. Nanayunan manan ti paggastusan a binulan. Sapay dandan isaan nga umanay ti pinsun mi kanya Uncle mo. Amumot abasit lang ti pinsun may. Di kay madanagan, tanod a kwartak, tumulong ak anti. Kandi yun panunutan ti grocery siyo Siya kundi makamo agumatang. Total, kanayon nakmat nga grocery, iso nga ilakaman kayon ton anti. Ay nakababain mo tan ano kastalina. Saan na kami mo't nga obligasyon ka ni Uncle mo. Basta kayat kayo at tulungan, auntie. Di yung ka din panunutan dayta. Adun tinay paay mo kada kami, Lina. Diyak pa yan amaw no kasano kami ang makasubad iti kinaimbagyaw kanila kaimaw. Awan day di, auntie. Ilistak man pa dagiti masapul ang magata nga kasapulan nyo. Mapanak namin ag grocery ita, ante. Ay, alak, agyaman akmanan balasang ko. Gagangay ti addan edad na, adumatan dagiti marikrik nami iti bagimi manang Emmy. Iso nga adu dagiti nasken amagatang a para iti maintenance mi kanila kay ko.
Nakarkaro manan iti naudi a panangipan mi kankwana iti ospital. Dita nakarkaro a narik nami asaanan nga umanay ti mapenpensyon mi. Naimbaglaangan, taada dagiti kakaanakan mi at tumultulong kada kami nang runa ni Lina. Ni Lina ti makakaado at tumultulong kada kami. Iso akas taunay ti panagyaman mi kankwana. Ngam na panunot mi, asaan nga agnanayon amang namnama kamilatan iti tulong nga ipapaay dagiti kakaanakan mi. Agingga nga adda na pagnumwan mi nga agasawa, tapno masolusyonan ti problema mi. Lakay, imawag ni Leoneng kung kumustaan na ta. Kaano-kano nga agawid ta iti probinsya. Kahit anya ti imbagam kankwana ngay Aureng. Madantulat ta panagawid may kunak ka. Apay ka nung amen akay kayat ta ti agnanaad ditoy. Katawan kanumot kaduata. Agawid ta kanu ijayan ta iso ti mang taripato kadata. Sa bagay, kailalang agpay so di balay iti probinsya. Nagdakkel kat isuda lang nga agin at agnanaad ijay. Di mo ka di kayat ti agnaad ijay. Hanay, kayat ko nagmayat samot ti agnaad ijay probinsya. Ang kasanon nga ito'y balay dito syudad. Napatag ka data da ito'y abalay. Tapakalaglag ipanta iti day di anak ta. Adumot iti kasapulan ta. Kat kurang ti pensyon ta. Hanya katano ilako tanto'y balay. Kinapudno na Aureng. Napanunot kumutanday ta. Sikat ipampanunutag. Amangan kunak no di ka umanugaw. Kasapulan siguron lakay. Tapno mausar ta pa'y ti mapaglakwan ta. Isupay apagbiag ta. Ay kat, adakan ka day ta. No iso ti desisyon mo, umanugot hak. Sigurado adakkel ti mapaglakwan ta. Taada dito'y syudad. Kandakkel day ti balay. Sige, ta kasaritak tuman ni Lina. Ang mga noodaan muna amayat agumatang. Tati mapaglakwan. Ison ti usaran ta ijay probinsya. Sigurado kayo akayat yun nga ilako ti balayo, auntie? Ay, huwag Lina. Masapul mi nga minti kwarta. Amumat nga ado ti kasapulan nga agas ni Uncle Mo. Mainayon pa ay dagiti tumtumarag. Talaga asaanan nga umanay ti pensyon may. Pag naudan nyo nga rudan, numalako ti balayo. Agawid kami na ay di probinsya. Pagaw-awidan na kami ni Auntie Malyoneng. Aywan kayam, nagdakkel tay family house yu ijay apagyanan nyo. Huwag, kat kayat may matan ti agawid ijay probinsya. Nakababainan akanayon ada kayo ti tumultulong kada kami. Di yun panunutan da dyan, te. Ay, sige nga rod, tagbiro ka kiti buyer. Ay, nadaras amalako da ito'y ante. Naibagak batan ti kayat ko apresyo, Lina. Iso asikan ti makaam mo. Ante, da kami kanon ti gumatang iti balayo. Akpay sulita.
Ay na, kaya't ko unay abalasang ko. Tapno saanan asabali ti makagatang. Wananti, kaya't ko unay ti balayo. Nagrigat ngamin ti agababang. Ay katuan ay naimbag no magatang yun day ti balay. Tapno adam ako nan ako kwayo. Kat saan kayon nga aggastos pa'y iti abang. Wan nga rodanti. Ay, wan gayam. Pirmaan nyo day to'y Iso ti mangipanagnak nga ila ko yun kanyak to'y balayo. Ay, wan abalasang ko. Pirmaak day ta. Wan anti, kat itad min tumatan ti bayad na. Lakay, amom ka de adalin at igumatang dito'y balay. Anya, ay di kad nasaya at tapno kasla saan matlaang anay lakaw. Kaputa ka anak kamot ti makagatang. Uwin nga road. Adagayang pinirma kita'y akasuratan nga isuda ti pangilakwantan dito'y balay. Binasam ka di matlaang ti linaon di pinirmaam. Saan tagtalekak mo't ka nilina. Intun bigat ka no nga itod dati bayad da. Awagak tumutan ni Luneng, ta ipakaamok nga agawid tanton ije probinsya. Nay, Lina, paingay aday to'y laang tiit-itad mo abayad to'y balay. Si kamot, anti, sa anak mo ta sa balikan ka. Kan may sa napirmaan yun day takasuratan, anaila ko yun kada kami to'y balayo, iti kasta agatad. Saan aday tati imbagak apresyo? Ay na, arig na dinawat mo matan to'y balay, Melina. Isungarod nga ilako may takasapulan may ti pagbiag may. Husto daytan anti. Kan saan kayo namas daaw no apay aday talaangan tigatag na ititad ko kada kayo. Inkisay ko nga minan di tatigastos ko kada giti ginatgatang ko apara kada kayo iti kalabas. Anya, ay, kudak manu, tulong mo kada kami dagi jay, Lina. Anti, alalaak mat day jay iti allowance mi nga ipaw-paw iti asawak. Iso adi kay ko man nagreklamo pa'y. Awaten yun day to'y, tapno makaawid kayon, iji probinsya. Apay nga min adi mo binasa nga imo na di pinirmaam, bakit? Nagtalekak nga rod kan kwa na. Diyak laing pagharap nga dagaya madi apanggap na. Ay. Iso akong ditulog ka na ta. Ngap na kalista gaya maamin ang ginasgastos na ka na ta. O, naimatan ni Lena. Diyak laing pagharap ang maaramin na ti kastoy. Aring na dinawat ng tibalay ta. Agbababawi ka nangilako kan kwa na. Ay, tiyak ko mabasta nagtalagkan kwa na lakay. Ay, awanan ti maaramidan ta, aureng. At dapat kasuratan na pinirmaam. Nagsakit matanda ito yan napasamak lakay. Ay. Ano sino pa iti kapamilyam? Iso pa iti manglukukan ka.
Diyak laing pagarop, akabalan na talokwan. Bakit kanla kaitan? Nasaysaya at pay, ani ko manatulangan tinagital ka kiti amin. Agbababawi ahak lakay. Aureng. Kasano nga yan, day? Talagang agawid kayo ni probinsya. Wan Barok, aging gaitalangan tinaitad a panagnaad mi dito'y balay. Ay, una yun. Diyak lang pagarup ang maaramid ni Lina ti kastoy kada kayo, ante. Nagtalakakan kwa na, gaputa saan mata sa bali at tao. Ngam nagkamali ak gayam ti tao a pinagtalkan. Pasensya ka, nato. Ante, awan ti rumbang idawatan nyo iti pasensya. Ngam may sa kakadagiti timultulong kada kami, Barok. Sikala ko man tinagital ka kiti amin. Hangam anya ngay, napasamak mo't ti amin. Ni Apo Diyos laangan ti makamukan ko, ana. Sapay la kuma, tamaamiris ng tumutlaang tinagbasulan na. Sapay lako maante. Sige, agrobot kayo nga rudan. Taitulod kayo ni probinsya. Sigurado nga min amarigatan kayo, nag-commute kayo. Isong itulod kayo langin. Agi amanak Barok. Ni Apo Diyos timang bindisyon kan ka. Agi amanak unay. Ita manang Emmy, adda kami dito'y probinsya. Aging kakadagitoy, numalagip ko tinapasamak. Ti panangluko kada kami ti mismo akaanakak anagtalkak unay. Diyak malapdan ti agsangit, gapu iti sakit tinakam ko. Numakita nakmatan ti asawak nga agladladingit. Kanayon na nga ipalagip kanyak, abaket ken lakay kamin. Manulaangan apanawan ti kaadami ito'y abiyag. Iso ati rumbeng ket agragsak kamin, kabayatan asaan mi pay nga impulang ti bulod mi abiyag. Ikagkagumaak matmanang, ngam talaga ngamin asaan ko abasta malipatan tinapasamak. Nang runa ket napateg tinagtaudan ti pan nakaipatakder daydi abalay. Sapay kuma, tagserbi nga adal to'y pakasaritaak kadagiti dumdumngeg. Saan adakas ti agtalek iti pada a tao. Ngamrumbang apilyan a naimbag ti tao a pagtalkan, nang runa no maipapan iti kwarta, wenno anyaman a material a banag. Tatay kunada nga ruden ti dadduma, awan ti kapamilya no maipanggep iti kwarta. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, auring. Pagayam ko nga auring, marikriknak ti saam a marikriknam. Nang runakat saan asabali at tao tinangloko kada kayo, no di kat kadaraampay a mismo. Ngambilibak iti kapanunutan ti asawam, tasana pulos a nagimula iti sakit tinakam iti kaanakam. Nalaka ti mamakawan, ngamkas kunada nga ruden, narigat ti makalipat.
Ngam amok aga po iti kinasaya at a tao, malipatan yung tumatlaang tinaaramid kada kayo. Liwliwain nyo ket di ti bagiyo, ket ibubusyo tinabatbati agundaway, kadagiti banag a makaparagsak kada kayo. Ket kararag ko asapay kuma, taipayan na kayo pa'y tinamarswa, iti atiddog a panagbiag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Edmond at Tagala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad naklangan itinagan nga Edmond at Tagala Union, nga madamang agnanaed dito'y Bulacan. Adon dagiti nang gakapakasaritaan ana ipatangatang dito YouTube channel yo. Kataklunak, ado tinaagsaw ko nga adal. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili mata may drama, kat agbalin nga inspirasyon, kan pakapidutan mat iti adal, dagiti padak adumdumngag. Addan asawak manang ngam awan pay anak mi. No apay, iso ti maibuksilan iti pakasaritaak. Ipalubos mo man nga rod, arugyak ti agsalaysay. Janina, nagsweldo ako. Kasi ti sigod, kurang manin. Sapay pa nagbabayad itay ti city services. Wen nga rod Edmond. Ay, anya ngay, umutang tamanan Talaga kasapulan nga umutang tamanin. Anya mo tan tibiyag tayo Edmond. Nagrigat. Agnanayon mo ta nakastoy. Wen nga rod Janina. Kasla mapukpukawan akpain iti namnama, makalungaw ta pa iti kinarigat. Awan maaramidan ta no di aganos. Kasanon ngay dagiti daddo maakasapulan tayo. Kasanon dagiti arapaak ta. Diyak mata mo Janina. Talaga nagrigat. Kaslawan pagmamaayan di pa nagtrabtrabaho. Ngamin, namadanon ti sweldo. Kalpasan na mabayadan ta amin nakasapulan ta bayadan. Mangrugita man niya agutang. Masapul siguro nga agpanunot ta iti sabali ang mabalin a panggadan. Di saan tamang namnamalatan iti masweldom. Napanunot ko matanday ta Janina. Ngam anya ngay. Sapay nagrigat agsapul ita iti nataltal kada trabaho. Ala, ingkag sukatan tamangan tayon. Tapno makainan nakamutan. Baliwan tanto na pagsaritaan dayta. Amok anabannog ka anaggapo iti trabaho. Saan ka nakaturog agpatpat nag-akuti ka akuti. Agpaisot ako ng Janina. Nagpatpat ng kami na pinampanunot ko ti solusyon ti problema ta. Katamom, ada na panunot ko. Talaga? Anya tinapanunot mo ngay? Anya nga tano, agi patakder tayo ti hotdog stand. Ti pagpuunan talagang ti yutangan ta. Hotdog stand? Sigurado ka?
Amangan mo't no saan ta nga agbaligi. Kat nakarkaron ang mailumlum ta iti utang. Janina, talaga narigat ti Mang Rugi. Ngam, adun tinaamuak ang nagbaligi gapot i street foods. Mayat ka no ti income dita, basta nagagat ka. Ado ti mangayat iti hotdog. Nang runa ita, tapa nagsasarok manen. Ado ti estudyante. Kasano no saan ta nga agbaligi. Sapay awan amuta may papan iti dayta a negosyo. Di ka madanagan. Adam, amo ka makatulong ka data. May papan iti kasta ang negosyo. Agtalik ka kumakanyak, Janina. Kasla ngamin kalat dayto apangadeng mo. Nasaysaya at sano adalon tapay ana imbag. Janina, awanin ti mapanunot ko sa bali pa yung option. Ken, marikrig na kang baligi ta iti dayto ang panunot ko. Oh, sige. Padasan ta, Edmond. Nga masapon nga aganad ta. Adalon ta na imbag dayto ang negosyo. Uwan, Janina. Kat agyaman ak tayo manugot ka. Kinapod na. Adamot pa nagduaduak. Nga masapul apadasan ta. Basta tinulong ta. Kabailan ta dayto eh. Uwan, Edmond. Kabailan ta. Basta agtinulong ta adwa. Sagmamano-manong? 35 pesos lang. Naimas dayto eh. Ken sigurado ang mabsog ka, Neneng. Sige, kumatangak manong. Ay na, sigurado ang magustuhan dayto eh. Mabit lang adoy. Ramanam ti special ala ko mi. Anyatim ako nam, Neneng. Naimas manong. Kumatangak tumanan. Una, Neneng. Adak lang dito yung aglakla ko. Sige manong, thank you. Agyaman ak. Tamagustuhan da kiti gumatgatang tilakok. Ni Janina tumawawag. Hello, Janina. Edmond, kumusta day ta hotdog stand mo? Okay, mat. Adan sumagmamanogim matang, kat magustuhan damat. Talaga? Wan, Janina. Katagyaman na kiti Diyos, tamarik na kamayat matirubat to rinugyan ta negosyo. Nasaya at naruddo kasta. Kumatangak man manong. Ni, Janina, mabit lang Ada gumatang. Asikasuk pa iti customer. O sige nga Rod, madamdamatan to nagsarita. O sige nga, Rod. Bye. Kamot yung muna nga aldaw ti hotdog stand mo, Edmond. Ay na, Janina. Saan ka siguro ang mamati? Gamado dagiti gimatang. Jaknam na mga nakasdi ti mapasamak. Kaslamayat at talaga ti robot ti napanunot mo ang negosyo Wan, Janina. Talaga ang nasaya ti Diyos. Pudno day ta, Edmond. Imbaglaangan ta saan nga agpada ti schedule ti trabaho ta. No ada trabaho, siyak mo tagbantay iti hotdog stand. Wan, Janina. Agtinulong ta. Kat marik na kaday to yung tirugi ti swerte ta. Pudno di ko nada. Ada kwarta iti kalsada. Talaga gaya manapig sa pagbirukan ti street foods. Naimbaglaangan ta na panunot mo dayto a pagsapulan, Edmond. Kinapudno na. Inkarkararag ko dayto iti Diyos. Kadag iti panawon ang mawaawanan akon iti namnama. No kasan na mapaduras ta ti panagbiyak ta. Kat marik na kadinak pinay ti Diyos. Tartarabayin na ta ti Diyos, Janina.
manang Emmy, nalaus mo't ti danag ko idiin rugimi ka ni Janina nga asawak tinapanunot ko ang negosyo. Iso akas taunay ti panagkarkararag ko, asapay lakuma, tadi na kami baybayan tinamarswa. Kabayatan ti umuna nga aldaw iti panaglakok, agtib-tibbayo ak, ngam inot apimig sa tinakam ko, idi nakitak ang magustuhan dagiti gimatang tilakok, nang runa dagiti estudyante. Nagsinandi kami iti asawak nga aglako manang, tapno makapagtrabaho kami latta, kabayatan ti panagnegnegosyo mi. Kat iti panaglabas ti sumagmamanula ang abulan, nakatagad kami iti dakdakkel pay, ngem iti masusweldok iti pagtrab-trabahwak. Kasla saan ang nakapapati manang? Takadagi din naglabas nga aldaw, kasla saan mi ang masolusyonan iti asawa, ti parikot mi. Ad-addapay apimintas ti birok iti rinugyan mi ang negosyo. Iso nga ingkadeng kon ti agikat iti trabaho, tapno ipamay saklaangan nga asikaswan ti rinugyan mi ang negosyo. Hello, Janina. Hello, Edmond. Kumusta ti hotdog stand? Nasayat mat. Nang rigaw pakbit, tama pa naka-grocery. Naibusanak namin ni tila ko. Agpaiso? Talaga nga adun ti aggatang, Edmond. Uwan nga rod. Ay na, Janina. Mapukaw amin na bannog, no kastoy ti taray ti negosyo ta. Addan to pa'y napintas adamag nga ipakaamukkan ka. Ngam, inton sumangpot kanton dito'y balay. Ni, anyaya day ta. Madamdaman ton, tapno surprise. Siga talaga. Naisam ka iti sorpresa. Siyempre basta urayag ti panagawid mo. Sigurado maragsakan ka iti ipadamag ko. Alang nga rod, agsarita tandulangan di tabalay, Janina. Anya di ko na mga ibagam kanyak, Janina. Adadakkel nga oportunidad adimtang kanyak, Edmond. Anya day ta? Si Mang Putya ka adalak idi. Kat al-alukuyan nak, asumurot kan kwa nang agtrabaho iji abroad. Agtrabaho ka di balasiw tao, Janina? Un, Edmond. Kaya't ko adamagan no palubusan nak. Kaya't mo ayati mapan? Uwan ko ma. Tapno makatulong akmat kan ka mangisagana para iti pamilyata. Tapno inton adan anak ta. Saan tanton amarigatan unay? Adan ton na ipundar ta. Sikaman. No talaga kayat mo. Amo mo ta kanayon na nakasuportakan ka. Agyaman nak no palubusan nak, Edmond. Inton adakton ijay. Makatulong akton amang paduras iti negosyo ta a hotdog stand. Anya ti amom, amang ano mapadakkel mo to ti negosyo. Total, impamay samutan ti panawon mo. Sana rabak day tang oportunidad asi mangbaykan ka, Janina. Iso sige, palubusan ka. Agyaman nak, Edmond. Anya jay ko na Edmond, agabrod ni Janina. Wan nanang, sayang mo ti oportunidad asi mangbaykan ko ana. Ay, no kasta, palubusam anak ko. Apay kit din na saan. Diyak kahit agbalin na to bang iti arapap ni Janina, nanang. Total, para mat iti pamilyamit aramidan na. Ay, sa bagay,
Manmano dagiti mapagasatan nga agabroad. Podno day tananang. Nangruna kat ti kumpanya amis mapagtrabahuan na ijay ti manggastos ken kuana. Ay kat nagsayatan ngay. Ay sige aging ga iti awan pa'y anak yaw. Aramidan nyo ti amin tapno makapundar kayo. Ken makita ket kasla nasaya at sa titaray ti imbangon mo ang negosyo, Edmond. Wanya rod nanang. Gapoy ti panarabay ti Diyos. Jak pulos yung pagharap ang mapasamak ti kasjay. Isa, dumurdur asan ti negosyo mi. Sapay kumata agtultuloy ti swerte adimteng kada kayo anak ko. Di yu liwayan ti dumawat akanayo na iti panarabay ti Diyos. Kasla na bambannog ka nang ipag nakadagiti papeles mo, Janina. Huwan nga rod, ngam okay laang. Nalpasan ti amin, kat umadanimot tan ti flight ko. Kasla ka ano lang day dagpakpakada ka kanyak. Ita, talaga mapan kan. Edmond, Ngam di kagdanag. Taamo ka para da ito iti masakbayan ta. Ken kadagiti agbalintong anak ta. Iso na lang ta. Jak maliklikan ti agladingit. Nangruna no mapanunot ko. Ngawan kanto iti danak. Sigurada may kawak to, Janina. amok day ta Edmond. Uray siya, itapay laang. Marikrik na akong tinakaro apan nakailiw kuntukan ka. Ngam, amo ka kabailan ta daytoy. Nang ronakat ado ti arapaap ta para iti pamilya tayo. Basta di mo baybayan ti bagim awa na ki amang bantay kan ka. Wan, di nakpagtanagan. Amo kasalwadan ti bagik. Patpat gan ka unay-unay Edmond. Kanayon mo kumaalaglag ipanday ta. Patpat gan ka mat unay-unay, Janina. Nakasagana ka din, Janina? Wan Edmond. Sigurado ka iliw kan to. Uray siyak. Ngam para iti masakbayan tayo daytoy apanagin na dayuta. May salaan kan nga agpang. Para iti narangay apanagbiag tayo. Kat di kagdanag. Tutukak ti negosyo ta. Kabayatan ti kaawan mo. Agagetak para ita arapaap ta. Agyaman nakitipan nakaawat mo Edmond. Amo kasan analaka daytoy para kadata. Ngam agtalagta iti tunggal maysa. Rumbang lang, Janina. Katikarik, inton sumangpot ka, narang ay ton tinegosyo ta. Naggasa ta ka talaga, tasi ka tinagbalin nga asawak. Amok nga oray saan ta nga agkadwa iti inaldaw, adda ka akanayon ang nakasuporta kanyak. Rumbang lang. Katni, aganad ka akanayon ha. Orayik ti pa nagsublim. Kagiddan ti ininot nga iduduras ti imbangon mi a negosyo, si Mang Baymot tinapintas nga oportunidad kani Janina nga asawak manang Emmy. Iso asaan nan a pinagkadkadan. Pinalubusak mo ti asawak, gaputadyak kayat asyak ti agbalin atubeng kadagiti arapaap na. Nupay talaga anarigat para kanyak nga umadayo ti asawak.
Kabayatan ti kaawan ni Janina dito'y pagilyan, talaga nga ingka gumaakmat apadorasan ti negosyo mi. Kat mamatiak ababaan iti kaasi kan tulong tinamarswa sa anak amapaay Manang Emmy. Hello Janina, kumusta ka ditan? Nasaya at mat, ngam maikawaak. Naglambot dito'y, kan nagadutis no. Ada ka kumamot dito'y, sigurado maragsakan ka makakita iti snow. Kasla kaya't kung saan di mapandita. Nangro na kat excited ka makakita ti snow. Nagsaya at kat kumano da ka dito Edmond. Ngam sana bale, nadaras mo't nga aglabas ti aldaw. Basta agad nagkakanayon dita. Di nakapagdanagan dito eh. Tadamot ni nanang akad-kadwak. Ag-report ako iti trabaho kinton bigat. Sapay ko mata na saya at nagbalin a boss ko. Di kagdanag. Di nakamot siguro irubo di gayem mo. Amo ka na sayato ti kasasaad mo di pagtrabahuam. Sapay ko ma, Edmond. O sige nga Rod, umawag ak tumanen. Aginanakan, tapno adapig sa mamapan iti trabaho minton bigat. Good luck, Janina. Good morning, sir. I'm Janina, and I am your new employee. Good morning. It's great to see you. It's great to see you too, sir. I hope you enjoy working here. If you have any concerns, just talk to me in my office. Thank you so much, sir. I'm really excited to be a part of the team. I appreciate your warm welcome. We're glad to have you on board, Janina. We believe you will bring valuable contributions to our project. If you have concerns or need assistance, don't hesitate to approach me. I'll make sure to do my best, sir. I'm looking forward to learning and contributing to the success of the team. Oh, that's the spirit, Janina. We encourage an open communication culture here. Feel free to share your ideas and collaborate with your colleagues. We believe in teamwork. Thank you, sir. I'll definitely keep that in mind. I'm eager to learn and contribute to the team's success. That's what we like to hear. Welcome, Janina. I'm confident that you will do great things here. Thank you again, sir. I'm ready to give my best and be a valuable part of the team. Kat kumusta nga ito mo nang aldaw mo iti trabaho, Janina? Okay, Matt. Kan maragsakan na kadag iti trabaho nga intada kanyak. Ado ti masursurok dito eh. Nagsayatan nga eh. Amo kakabalam da ita. Ada orientation mi. Kat na maamok dagiti katim ko. Nagsisingpot da. Kan adamat lang kakadwak a Pinoy dito eh. Supportive da amin, Edmond. Maragsakan na kaparakan ka, Janina. Kumusta mat na iti negosyo? Ay na, di ka siguro mamati. Ngam kanayon nga agpila dagiti estudyante agumatang. Nadalos nga minti hotdog stand ta. Kan syempre, naimas tila ko ta. Siyempre ada kagayam amang imatmaton. Kanadamot na pintas nga ipadamag ko kun ka, Janina. Amo ka maragsakan ka iti dayto nga ibagak. Anya dayta? Nakitak no kasano kapig sa tiimbangon ta negosyo. Nga ora iti lang kalsada ti paglaklakwan ta.
Iso apang panunutok ti manglukat iti kanayunan a hotdog stand. Talaga? Sa dino ngay? Adan nakita ka na pinta sa lugar. Asidig iti may sa aparke. Ken asidig mo't lang iti pagadalan. Masapon nga rod nga ag-hire kan iti tao amang bantay iti bagbagam. Wan Janina. Adan dagiti nag-apply. Ngam pampanunutok nga estudyante ta alaek tapno makatulong nga kadakwada. Duwa ta alaek tapno agsinublat da. Nadaklase ti may sa, di may sa tagbantay. Mayat day ta na panunot mo. Ado dagiti mayat nga ag-working student. Wan nga rod, kaya't ko ti makatulong iti panagadalda. Isong estudyante nga rod ta alaek amang bantay iti lukat ka hotdog stand. Amok nga adayo pa iti madanon day ta negosyo, Edmond. Iso makamukan amang imaton. Katsyak, sa isaya atak matitrabahok ditoy. Tapno makatulong akmat kan ka. O sige nga roda na. Baliwan tantong tiagsarita. Aganad ka kanayon. Wan Janina, di nakpagdanagan dito eh. Basta panunutom di pagsayaatan dita. Si uurayak akanayon iti panagsublim. Anya tim ako na miti umunang aldaw pa nagtrabaho dito'y hotdog stand, Mark. Jack ni namnama akas to'y gayam kapig sa to'y hotdog stand mo, Manong. Nagadot ti nakapila itay irugik ti aglako. Nasayat nga rin kas na, Mark. Basta enjoy mo lang aramidam, ha? Madamdam malaeng, sukatan na kanto ni Billy. Tas ikamat isumrak iti pagadalan. Agyaman ak iti inted mo agundaway kanyak, Manong. Dakkal atulong da ito'y iti panagadal ko. Saan ako na dumawat pa iti allowance kada tatang. Kasta talaga ti kayat ko. Diyan makatulong nga kadag iti working student akasken ka. Saan to lang nga allowance ti maitulong mo, Mark? Makaurnong kanto niti pag-tuition mo, babay niti pasweldoken ka. Nagsayaat kayo, Manong. Isumutlaan na rang ay ti negosyo yo. Tama nagtulong kayo, katag iti padak ang makasapol iti tulong. Basta kayat ko, isakit yun ti negosyo tayo. Ta dito iti paggapgapan amin nakasapulan tayo. Amo yumot nga dapat iti may sa hotdog stand anas ka na bantayak. Ada pa nagtalik ko kada kayo. Katsapay la ko ma, tasubadan yumot ti pa nagtalik ko kada kayo, wen? Namnamaan nyo day tamanong, kat agyaman nakunay kada kayo. Agyaman ak Diyos ko. Sana ka nagkamali anang lukat manin iti may sapay hotdog stand. Talagang ado di customer. Kat babayin da ito eh. Makatulong ak pa'y kadag iti estudyante ng agtartarigaging ag working student. Amo ka maragsakan ni Janina iti kastoy ang mapaspasamak iti negosyo mi. Apag iso, umawawag ni Janina. Hello Janina. Edmond, kumusta nga iti kaluklukat a branch ti hotdog stand? Ay na, di ka siguro mamati. Ngam talaga ati narabay na tati Diyos. Iti umunang alda o pa naglukat mi. Nagado ti tao. Agpaiso? Wen, katkasta una aragsak dagiti duwa nga estudyante nga inalak nga agbantay. Kanamom, nagpa-promo kami. Buy 2, get 1. Tapno ado ti malako iti umunang alda o pa naglukat mi. Naglaing ka talaga, Edmond. Siyempre, saan ko amaramid da ito ino saan nagapukon ka. Sikat imang papapig sa itinakam ko. Agyaman na kiti suportam, Janina. Mailiwak una yun kan ka. Nakarkaro pa iti iliw kukon ka. Ngam di kagdanag. Hinton makaawid kan. Kanayon ton ngagkuyog ta. Ngagdan na ta. Santan ton ngagsinapay. Wen, kat ag tinulong tanton amang paduras iti negosyo nga imbangon mo. Amok kat adun tupay ti agbalin a branch ti negosyo ta. Wan Janina. Basta kanayon ngagsin ni portata iti tunggal maysa. Basitla panawanan. Makaawi
dakton, Edmond. Namnamag day ta Janina. Ipatpatig ka unay-unay. Isungagan anad ka dita ha. Kat orayag ti pa nagsublim iti danak. Orayan ka. Kasla kaano laeng ididanda ni Dimi ammo ti aramidan mi ni Janina. Tapno mayanay mi laeng ti sang kabasit a masusweldok manang Emmy. Ngam babaan iti napasnek a panagkararag, a binuyugan mi iti sakripisyo ken gaget, napaduras mi ken ni Janina ti biag mi. Kalpasan ti kontrata ni Janina iti balasiw taaw, nagawidan dito Pilipinas ket saanen a nagsublipay iti abroad. Nagtinulong kami ket ad-adapay a napaduras mi ti rinugyan mi a negosyo. Iso nga ita, naaddaan kami pa yan iti nagduduma a branch dito'y Bulacan. Adapay branch mi iti Manila, kan siyempre iti mismo a probinsyak a La Union. Ti may sa may panakkel ko manang, iso ti panangalak kadagiti working students kas trabahador iti nagduduma a branch ti negosyo ana ipatakder mi. Dayta tiwagas ko ang mangibinglay iti parabor ana itad kada kami iti asawak. Sapay la ko mamanang, tamakaibati iti inspirasyon to'y pakasaritaak, kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti programa yo. To'y pagayam mo, Edmond. Pagayam nga Edmond, umunay ti amin, kablaawan ka iti panagbaligim iti biag. Da kayo iti asawam. To'y pakasaritaam ket pamanaknek, nga awan ti kinapudno ta ibagbaga ti dadduma. Ano na yanak amarigrigat ti maysa a tao, agtali na adlatan amarigrigat, agingga nga ipulang na ti bulod na abiyag. Mabali na pudno ti kunada nga apaman a maipasngay ka, kat nayuritan ti gasat mo. Ngam kanayon at tandaanan tayo, akabayatan ti pannakigasang gasat tayo iti abiyag, da tayo matlaang timang binor iti gasat tayo, tapno mananam tayo tinanam ay abiyag iti masakbayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan asani at ag-abra. Ngam iti agdama, kat agnanaed ijay Manila. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, ilingad na kumalatan itinagan asani, taga-abra ak manang, ngam iti agdama kat agnanaed kami dito'y Manila. Nakapagsurat akmet, takayat ko nga ibinglay ti pakasaritaak, barang makaitad inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Paborito mi adengdenggan dayti a drama, nang runa idi addaak paylaeng ijay lugar mi, ijay abra. Dayto ngamin ti pagpalpalabasan mi ti oras, kabayatan, ken kalpasan ti panagtrabaho mi ijay talon. Ngam ita, ada kami dito Manila kanitatang, iti lugar ti naasawak. Ipalubos mo man nga rodmanang, arugyak ti agsalaysay.
Saan titambot so ngayon kabil ko itilugan tayo? Nay, nagpintas anak ka. Manungay ti pananggatang mo iti dayta. Nalakalaang tatang. Ginatang ko iti sigod mo lang nga paggatgatangan tayo idipay. Napintas sanay. Kan talaga pinapintas mo to'y kutsiyo Ay na talaga nalaing kang agpapintas itilugan anak ka. Amoy mo't ni obingak pa lang tatang. Naisuma ko ni tilugan. Iso na lang tayo di adda tayo pa lang jabra. Imposible maadaan na kitilugan. Gapot at talon mo tayo ti trabaho tayo. Uwan nga raw san naimbag ata iti imaitan dito'y lugar da Chelsea nga asawam nakagatang kamutan iti lugar niyaw nga oray second hand laeng. Dan makuna nga investment mo anak ka kabayatan ti panagpaspasadam iti jeep. Uwan nga raw tatang. Kan dakilabanag dagiti nasursurok kan ni bayaw may panggapiti panag-repair iti lugan. Un nga raod nalaing kan ag-repair iti lugan mapakutse jeep kan daddo mapay. Nalakalaan mo tatang no talagang interesado ka kan rumbang lang mo't nga amok tag-repair tanong mapirdewan no agporlo ko ti jeep nga iman maneho kabayatan ti panagpasadak amok ti kot-kotikutag. Ay wala, rumbang laeng. Narigat sana no day talaag maneho no ag-drive ti amom. Masapul nga amom mo ti ag-repair iti lugan. Naimbag ta si mangput kan. Kasla na bambanog ka unay Ado ka diti pasahero? Amo mo no rush hour bakit? Talaga nabuntog ti taray ti trapiko. Dayta ti makabannog. Talaga narigatan ang masolusyonan dayta lakay. Aywan gayam, nakitak di naramid mo iti kotse tayo Talaga nalaing ka, nagpintas. Nagustuhan ka di? Wan kasla barumutan, makaayayo akit kitaan. Naimbag lakit din ta nagustuhan. Adda na panunot ko sani. Total nalaing ka nga mekaniko ken agpapintas iti lugan. Apay no mangipatakder ta iti talyer. Talyer? Chelsea, kinapod na. Napanunot ko matunday ta. Ada pa nagamak ko, ta narigat tag negosyo ita. Wen, amok dayta. Ngam ka ilalati amom maipapan itilugan. Amom pa iti ag-modify itilugan, malaksid iti ag-repair. Agpaiso dayta. Kasama mangrugita. Kun sa dinong iti pagtalyeran ta. Napintas ko man no asidag dito ayan tayo. Tapno mabantayang matlaang. Kumaa, bakit? Saan ka di mabalin dito ayan ti garahe tayo? Anyat pa nagkunam? Ni, unyag paiso. Medyo nalawa mo ti garahe tayo. Mabalintan ti mangrugi dita. Mabalin ko pa nga i-offer dagiti amok may papan iti modification ti lugan. Wen saan ka di aday ta talaga ti pagasmam? Ti agpapintas iti lugan? Wen bakit? Hindi pa ubingak. Talaga na isuma ko ni tilugan. Di mayat. Tati agbalin ang negosyo ta kat ti pagasmam nga aramidan. Makatulong tapay kadagiti agkasapulan iti maintenance ti lugan. Mayat sangag pa isa dayta na panunot mo Chelsea. Ang mga nubabain iti dayta ang negosyo umasensumatan ti biyag tayo. Ken husto ka. Nalagan ta agtrabaho no pagasmam unay tar aramidam. Ano sampay lang arod ti agmaymay saa? No mapaasensotan ti talyer, mabalintan ton ti mangala iti kadom a mekaniko ken helper. Ken saan kanton a mabannog nga agbibiyahe iti jeep, lakay. Oo, sige nga rad, bakit? Agtinulong ta amang ibangon iti talyer.
Adain singasing kanyak ni Chelsea. Nay, kanina day sanay. Mangibangon kami kano iti talyer. Mayat kano day dyan negosyo. Nang runak at naisumakitilugan. Nagpaisaw. Nay, nasayat man day ka na panunot ni Chelsea. Nang runak at mekaniko kamay. Kabailam tagpapintas uno agmudi pa itilugan. Napanunot ko matday tatang. Kaslad namin panagamak ko. Ngamin, medyo narigat pa lang tag negosyo ita. Gapo iti napalabas sa pandemya. Ngamin din singasing tasawak. Napanunot ko, anyang at ano padasan mi matlaen. Total, talaga pag-smack mo ti may papanitilugan. Puno day ta ako naam sanay. Kan may sa, no kayat mo ti araramidem anak ko. Ay saos di mo marik na ti bandog. Sa dinong ay ti pagtalyeran yaw no bilang. Plano mi nga ruti mang rugi ti basit lang nga pwesto tatang. Kas kumaditagaray tayo. Ken mabali na rugyan tayo kadagiti lugan, dagiti nasingit agagayim tayo. Dagiti pada ka driver, dagiti jeep da. Nay, mayat nagpaisuday ta sanay. At dapay dito balay ti pwesto no kaskasanaw. So analakalaang abantayan. Sige nga rin anak ko. Plan mo nyo anaimbag ta ang mga nuday tanti pangrugyan ti swerte yung agasawa. Agyaman naktatang. Ay na, talaga ang magagaran ako ni ti plano. Sapay la ko matagbaligi. Anak, basta agtalak ka, iti kabailam, ken desidido ka, at da pa nagpursigim, da magunod mau. Magtitinulungan tayo day ta, sanay. Nakasagana kan lakay. Kita mo, nagpintas ti pan nakatarimaan ti garahe nga agbalin atelier. Naipagnakmatan ti permit tayo. Legalan ti amin. Kakasla madandanagan ak bakit? Nakasagana ak. Di ka agdanag. Talaga narigat ti mang rugi. Ngam amok anabaligi ti panaglukat tayo. Anya aya ti planom iti opening lakay. Kaya't ko ti mga sayang kat iti special promo para kadagiti kabaranggayan tayo. Dagiti karuba tayo dito eh. Ada discount to umuna sa nga pula customer ken ada pa'y free check-up iti luganda. Ni, mayat na italakay. Makatulong ti panangipadamag dagiti agbalin a customer tayo kadagiti amamuda. Kan amumatan dagiti tao na isem da iti promo. Putno da ita. Kan numabalin, di agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Husto da ita. Kasapulan tayo ti exposure. Wan nga rod. Ay na. Sapay ko ma. Tanapintas ti feedback dagiti agbalin na customer tayo. Basta aramiden tayo no anya tinasayaat. Ada kami laang dito amang suportaken kalakay. Nabayagan nga arapaapta ti maadaan iti negosyo. Dahito yun ti gundaway. Agyaman ak Chelsea. Jack maaramid dito yung agmay-maysa. Kat pakaragsakak lao na ti kanayo na panang suportam kanyak. Agtinulong ta. Barang dahito yun ti pangrugyan, ti irarang ay ti biyag tayo. Manipod kinaubing ko manang Emmy na semakon iti lugan. Ada ngamin talyer idi ti ulutag ko iti lugar mi
Kat kanayo nag-ejay, idi agtutubo akpay laeng. Gaputa mariknak tinabara apan ang suporta kanyak ti asawak, rinugyan mi nga rod ti agtalyer. Napintas mo ti rubwat ti napanunot mi a negosyo, tanabaligi ti umuna nga aldaw apan ang lukat mi. Malaksid iti day tama nang, napanak nakakpay tay kunada, ano naragsak ka iti araramidem, di mo marikna ti bannog. Panagriknak iti day di agundaway manang, ket kasla ak ubing a napagustuhan iti kayat ko. Nang runa ket kas iti nakunakon, ubing ak pailaeng, talaga ana esemakon iti lugan. Kumusta ti talyer lakay? Nasayat mo't bakit? Medyo busy ak man nga roda ni tay. Nang ron na katadapay dagiti timawar ano mabalin ka no? Humabol da iti promo. Naimbaglangan natin nakaalat ang mutan iti kadwa kay talyer. Tano saan? Ay sos. Ang mga nujak kabalan dagiti agsangpot at trabaho. Talaga masapul nga addan kadwam. Takas makita mo't adda ka na yun ti umay agpatarimaan. Wan nga ron Chelsea. Dagiti mo't dadum ha? Umay dadamdamagan ti may papan ka dagiti services ti talyer tayo. Ay na, maragragsakan na ka talaga si ka. Naragsakak mo't para ken kalakay. Amom, masirsir matak at talaga ang nabaligi ti imbangon mo ang negosyo. Katsi ka ti pagyamanak unay bakit? Gapot ano di mo insingasing amang lukat ta iti talyer. Saan ako mamot anay kan iti kired nga aramidan da ito eh. Ken, talaga ang mas enjoyak dito eh. Ngayon iti sigod at trabaho. Amok namin apagasmam dayta, kat sa anak ang nagkamali. Ita, makita bon ti bunga ti inaramid mo. Agyaman na kiti suportam, Chelsea. Para kada tayo, dahito yung aramida. Nay, kasla awan samot ti customer ita, anak kao. Ay, awan nga ron tatang. Mas dawak. Takadagiti naglabas ngal daw, manipot iti nang lukat tayo. Adumot ti customer. Sanay, talaga akasta ti negosyo. At dadagiti gundaway nga ado ti agpaaramid. At damat ti gundaway nga awan apulaos. Sa bagay, siguro, nang namnama ako na akas kadagiti naglabas nga aldaw ti kaado ti customer tatang. Isa kasla nadagsun tirik na kita. Masapul ang eruam monti bagi manak kao. Panagkunak. Nasaysaya tamang panunot tayo iti wagas. No kasano ang mapapigsa tayo pa iti talyer nga imbangon mau. Masapul siguro nga agnayon tayo iti maipaay as services kadag iti parukyanaw. Kasla naawa na anak iti namnama tatang. Kastigayam tirik na. Anyaga ka desane. Di ka maupay adagos anak ko. Kasta talaga tinegosyo. Saan akanayon nga ado ti customer. Ang no talaga akayat mo daytoy a negosyo, daytoy a trabaho. Masapul nga raw nga agiwayat ka no agaramid kay ti pamuspusan. Tapno ad-adda pay arumang ay daytoy. Agpanunot ka kadagiti daduma pay a strategy ako nada. Sa bagay, agyaman na kita ita balakad kan suportayo tatang. Di kag danag, ikagumaka parang ayon da iti sinarek ko a negosyo.
mayong kalakay. Medyo naupayak namin itay. Awan customer di talyer. Sana kasla ka dagiti naglabas nga aldaw, nga ado tinagpatarimaan. Saan ka maawanan itinamnama? Adda na panunot ko. Apay no usaran ta ti social media platforms tap no maipromote ta ti talyer. Social media? Amumot nga awan ta amok may papaniti ta Chelsea. Okay laeng. Siyak ti makaamo. Agaramid ta iti page para iti talyer. Kat i-promote ta online dagiti services nga ipaay tayo. Ha? Agaramid ta pa iti YouTube channel mo. Ado a tao ti agar-aramat ita iti social media. Dakkel tinamnama ama kang birok tayo iti potential customers. Babaan iti social media, lakay. Kasla na pintas day tang idea ma, bakit? Mabalin ta nga ipakita ti before and after photos dagiti na ornos tayo alugan. Babaan day ta? Maawis tayo ti attention dagiti prospective customers tayo. Agpaiso ta ko nam, lakay. Mayat nga agpaiso day ta. Ang kasanungan nga irugita. Ipakita ta ti kabaalan ti talyer tayo iti social media. Mangiparang ta kadagiti napipintas a pictures kan captions kan siguraduan ta napintas kan nasaya ati page tayo. Mabalin kamat nga i-video kabayatan nga adatartari maanam wenno i-modify mo alugan. Oo, sige, bakit? Aramidon ta day ta. Agyaman akmanan iti suggestion mo, ha? Ay na, nagsubli asigod ti excitement ko sika. Di ka agdanag, kabailan ta daytoy. Adun to at tao ti makakita iti talyer. Kat umadun tumatan ti customers tayo. Sapay la ko mga rod takas tangagpay so bakit? Sapay la ko ma. Guys, ati panagsangpot dagiti customer anak kao. Wen nga ro tatang. Ngam may mayatan ti kastoy, ngam tay awan na pulos. Aw, kumusta mo di bagbagan ni Chelsea social media? Ni Chelsea ti makamoy ti dayta tatang. Awan ngamin amok may papaniti dayta. Pacheck nga muna tar aramiden na. Nasaya at nga rod no kasta sanay. Sapay lang kung mga rod tagbalin nga epektibo ti amin tatang. Basta agtalak kala ang anak ko. Di ka mapukawan, di tinamnama. Mamati ak nga agbaligi ti aramiden niyo nga agasawa. Naupayak ididimtang ti aldaw nga awan apulos tinagbalin a customer iti talyer ko manang Emmy. Ninamnamak ngamin nga agtultuloy ti kaado ti agpatarimaan iti lugan. Akas idinang lukat kami ken kadagiti simmaruno nga aldaw. Naimbaglaangan manang takanayon latamet a nakasuporta kanyak ni Chelsea nga asawa. Iso timang patpatibker iti riknak nukas jay nga agkapsot ti pakinakam ko. Malaksid kan kuana at dapay ti amak akanayon amang balakad kanyak. Iso nga apag-apaman laeng ti panakaupay ko. Kat ingka gumaap nga isubli ti sigod a positibo a sermatak maipapan iti imbangon mi a negosyo. Ading, da kayon ti makaamoy ti dayta kotse.
Adyo kakabaalan yung aramidan dagiti kayat ko ama aramid iti kotsek. Uwan, madam. Di kayag danag. Ikan na kami ti makalawas. Sigurado analpas to amin ng ipapaaramid yo. Agyaman nak, napintas dagiti komento a nabasa ti anak ko iti social media may papan iti talyeryo. Iso adito iti napanak. Agyaman na kiti panagtalak yo, madam. Namnamaan nyo ang maurnos ang nasaya ti lugan nyo. Malaksid iti social media nakasarakan ti anak ko iti talyeryo. Nagpaaramid kano pa yan dito iti may sagayem na. Kat talaga kano apulido ti trabaho yo. Kasta ka di, madam? Wen, iso nga idinadakamat na kanyak akayat na maurnos kan mamodify ti kotsena. Dito yada gusti na panunod ko apangyagan. Napinta sa gundaway, tanag out of town ti anak ko gapo iti trabaho na. Makabulan ijay, iso ama sorpresa lakit ti dayjay intun sumangpet. Kasta gayam, madam. Pang sorpresa yung gayam iti anak yung dagiti kayat yung apaornos iti dayto akotse. Sapay la ko mga rod. Tamagustuhan nyo ti serbisyo mi, madam. Ket agbalin kayon to na regular customer mi. Namnamaam dayta. Basta magustuak ti trabaho yo, irekomenda kayo ba't kadagiti amamok. Ay na, agyaman akno kasta, madam. Ikarik nga aramidan mi ti amin na kabailan mi. Tapno mapnag kayo iti serbisyo mi. Kaslamayat ti aldaw mo ita, lakay. Husto ka bakit? Aywan gayam. Panagkunak talaga adakil ti maitulong ti page tayo iti social media. Pag kunaamat, sani. Aday may tayo customer. Aday papaaramid na alugan. Naibagan na amaayatan ti anak na kadagiti comments iti page tayo. Ken nagbalin kanupay na customer tayo ti may sa agayim ti anak na. Magustuhan da kano ti serbisyo tayo. Agpaiso? One Chelsea. Ket kung ano magustuhan na ti serbisyo tayo, irekomenda na kano mo ti talyer tayo kadagiti amam muna. Ay na, nagmayatan day ta damag. Sapay ko matagtultulo yung tirarang ay tinegosyo ta. Sapay ko, ma. Ket maragsa ka na kadagiti mapaspasamak. Bakit? Kunak, tumat kan ka asaan ka amaawanan itinamnama. Amok nga adda dito iti swerte ta, lakay. Wan, bakit? Katagyaman ta iti Diyos. Gapo kadagiti parabor nga impaay na kadata. Nagpipintas mo tindag ito api sa tilugan, sanay. Pasig nga uriga. Talaga a big time pagpapaaramid itilugan na. Wantatang, ken may sa, talagang epektibo ti marketing strategy na panunot ni Chelsea. Ti panagaramat iti social media. Adon tag message online. Kasta ka day. Wantatang. Adon tag damdamag may papan iti service nga ipapa iti talyer tayo. Ay na, talaga dakila tulong ti social media. Talaga asa bahali itan ti panawunan niya, anak ka. Wantatang, iso masapula makisabay tayo mo't iti uso. Tapno saan tayo mabati. Kanayin niya agpost ni Chelsea. Nang runa dagiti mamodify alugan. Ken i-highlight na mo't dagiti comments ti customers. Mabanday ta. Mabasa dagiti potential customers no mayat matlang ti komento dagiti nagpaaramidan kada tayo. Talagaan na laing ni Chelsea nga asawa am sana eh. Punot ako na itatang. No sana gapoy tinapanunot na nga estratehiya. Amangan numaupupayak pa ilang aging gaita.
Inog tag malimatrabaho iti talyer Chelsea. Hangam na laos ti ragsak ko. Ta adot agpapaaramid iti talyer tayo. Wan nga rod sani. Tamalaksid nga epektibo ti social media. Siyempre, gaputan na laing ka mekaniko. Kan agmodify iti lugan. Kastamot ng dagiti na alam akakaduam iti talyer. Kat dakil di pa nagyaman ko kun kabakit. Sikat akin kapanunutan amin dagito eh. Amom kadagapukan ka. Marikrik nak amaton oitan dagiti arapaapta iti bihag. Saan la ang agapu kanyak, lakay? Gapumot day ta iti gagat mo nga agtrabaho. Kastamot ten iti suporta ni tatang kadata. Ngam siyempre, maragsa nak, ta nagbalinak aparte iti panakatunoy ta kadagiti arapaapta. Saan ka lang nga basta parte iti panakatunoy ta iti arapaapta bakit? Dakil ti na itulong mo. Tanawan ka. Diyan mo, numapasama ka amin dagito eh. Saan ka nga agmaymaysa? Di mo't agtitinulong tayo kada tatang. Naragsak ako unay, kasi ka tinagbalin ni asawak Chelsea. Ay ayatan ka unay sani. Kat ipanpanakkel ka unay-unay. Ay ayatan ka mat bakit? Sikat inspirasyon ko ita amin nga aramidak. Ket ikari ka nakarkaro pa yung agagatak. Tapno napintas to ti masakbayan ta agbalin ni anak ta. Agdan sa pangpangga pamalakay. Kanya ko mo. Uy, awan na. Basta siya. Kahit kung taginan natin ni Rabin. Sigurado nga adun to manin ti trabaho yung bigat. Ay na, am-amukan lakay. Iso ano anyaman di pangpanggapam. Magusto akmat day ta. Sika talaga. Pilya ka. Kita ang tatang. Talaga nga imasenson ti talyer tayo. Kung naktumod nga min kan kasanay. Basta agtalek ka iti Diyos kan iti kabailam ayos. Kasla ka ano lang tatang. Hindi nakisang ti customer tayo. Ngamit ha, talaga nalatakan ti talyer tayo. Saan nga agsarsardeng agtrabaho dagiti trabahador tayo. Dagiti naala ka mekaniko. Agpaiso day ta anak ko. Hangam na di ka agliwaywan. Masapul nga dalatan na kasagana a planaw. Tapno mapasaya at pay di serbisyo ti talyer kadagiti umay agpatarimaan. Wen tatang, kanayon day tayo ti panunot mi ti asawak. Ken sapay la ko ma. Ta dumteng to ti gundaway, makay patakder tayo pay di sa bali a branch ti talyer tayo. Nay, mayat day ta anak ka oh. Ket saan nga adayaw ang mapasamak day ta. Nga masapul nga ganad kayaw. Saan arumbang agdarasodos kayo itanyaman na panggadeng yaw. Saan arumbang nga isugalyo tanyaman anan nanaman nyo ita. Di kayak da nagtatang. Kanayo na laglagibak dagiti balakad yo. Awan gayam. Kaya't ko pa'y tagnayon iti trabahador. Tapno, nadardaras ti trabaho. Ay katuan makatulong ka pa'y kadagiti agkasapulan iti trabaho. Mabalin mo asanayan dagiti mayat nga agbalin a mekanikaw. Ken panunutom a masapul a nasayat na kanayon ti serbisyo tayaw. Kang runaan na tilin na nganyaw kadagiti trabahador mao. Agkakadua tayo dito anak ko. Agtitinulong tayo. Ket amok na adayo pa iti madanaw ti imbangon mo a negosyo.
kadagiti balakad ti amak, kastamutan ti panang suporta kan panang tulong kanyak ti asawak, ad-adapay anapaduras mi ti imbangon mi a negosyo manang Emmy. Kat maragsakan ak amang ibaga, anatong palpayan ti arapaap ko, amaagdaan kami iti branch. Kayat ko laeng nga ilawlawag manang, insalaysay ko ti pakasaritaan ti panagbaligik, saan atap no agparamag. No dikat kayat ko nga ibinglay ti gasat ko, tapno agpaay nga inspirasyon kadagiti padak anaayat adumdumngeg iti programa yo. Takunada nga roden iti Tagalog, pag may tiyaga, may nilaga. Agyaman ak unay manang, to'y pagayam mo, Sani. Sani, kinapudno na, awanan ti mapanunot ko nga ibalakad kan ka, ta detalyado at talagang ti surat mo, maipapan iti makaipaay inspirasyon apadas mo. Pudno unay nga uray na kurapay a maipas nga iti tao, no dumakkel a nagaget, ken ammo na abuyugan iti kararag, ken panagtalek iti Diyos ti amin nga aramiden na, dumteng latta ti gundaway a mapasayaat na ti biag na. Sapay kuma, taad-adupay aparabor ti dumteng iti pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya.